Aalisariutit ima ittut. Aalisagartassaat siunnersuutigineqarput. Ilaatigut Kalaallit Nunaata kitaata avataani aappaagu saarullinniartoqartariaqanngitsoq. Så det her område, det er meget dynamisk med alle mulige fisk, der farer både den ene og den anden vej. Pinngortitaleriffimmiit siunnersuutigineqarpoq. Den bestand mener vi i dag er på et meget, meget lavt niveau. Saarulliit ikippallaarsoraagut. Taamaammat piffinni aalisartoqannginnissaa siunnersuutigaarput. Aalisakkammi amerliartulaarsimanerat innarlerneqannginniassammat. Avannaani piniagaasorujuupput panertuliaralugit. KNAPK-miilli aalisartut ilisimasaat eqqaamaqquneqarput. Naak taamatut saqqummiisoqaraluartoq aamma neriuuteqarpugut taanna minnerunngitsumik sinerissatsinni aalisartut ilisimasaat tunngavigalugit pisassanik annertussaliisarneq aamma politikkikkut maannakkut atorneqarpoq. Ullut tamaaviisa ataatsimiittoqarami aalisarnermut tunngasut. Aammattaaq qanoq aalisagaqartigineranik misissuisarnerit suli amerlanerusut pisariaqarsoraat. Maani nunami aalisarnermi inuutissarsiuteqartut oqaatigiuarpaat misissuineq annertunerusariaqarpoq, apeqqutit amerlavallaraat, akissutissarsiussinneqarneq ajorput. Det er en blanding af indenskærsfisk og udenskærsfisk. Kingunerisinnaasaалli eqqumaffigeqquneqarput. Konsekvenserne kan blive, at den vestgrønlandske bestand ikke viser nogen tegn på forbedring. Kalaallit Nunaata kitaani saarulliit amerlanngitsoorsinnaapput. Siunissamilu siornatigutulli aalisarnerusinnaajunnaassalluta. Katillugit uani 20.000 tons. Aalisarnerulli killilersorniarneqarnera apeqquserneqarpoq. Imaassinnaanngilaq immaqa aalisakkanik amerlisaasinnaavugut taavalu uagut immaqa siunissami iluaqutissarinngisagut inuiaallu iluaqutissaat. Soorlu taamatorluinnaq ittoqartarpoq aamma soorlu kapisilinniaqquneqanngilagut avatitsinninngaanniit. Siunnersuuteqartulli suli oqariartuutitik attappaat. Vores rådgivning er givet med det udgangspunkt, at vi gerne ser, at man har en Siunnersuuteqarnitsinni saarulliit aalajaatsumik amerlassuseqarnissaat anguniarparput. Piffimmi sivigitsumi aalisapiluttoqassasoq angorusunngilarput.